Netizens don react o, after Davido come out come tell us say Chioma dey with am right from when im bin dey suffer. My correct correct people dem, Davido don come o, come set social media on fire. Davido come dey talk about im humble beginnings with Chef Chi. Na im some people come dey say, wait o, this guy don get memory loss. Wetin im dey cap so? Humble beginnings, billionaire son, humble beginnings, Davido, be coming down. Una go see comments later as we progression for this video. People cannot relate. People do not believe. Some say nobody cap pass Davido for the whole internet. Chai. My correct correct people dem, no be small thing o. They don refuse to listen to Davido's story. But Davido has been saying the same story over and over again. E get the time wey e even been talk to one YouTuber, tell am how him and Chioma meet. Make I read am for una in summarization. During an interview with YouTuber and vlogger Tayo Aina, Davido revealed that their fateful meeting took place while they were both students in Babcock University. At the time, Davido was pursuing a music degree while Chioma was studying economics. Recalling the moment vividly, Davido said, "I had been in school for about a year when my career took off. It was during that time that I first laid eyes on my wife. I can never forget that day. I was sitting in a Prado when I glanced behind me and spotted a girl walking. It was Chioma holding her bag. I instantly knew I was drawn to her." Turning to his friends, Lati, Davido requested, "Lati, my friend, I really like that girl. Please go and call her for me." Although she didn't respond to the call initially, fate eventually brought Chioma to Lagos, where they eventually met up. Davido reminisced, "When he finally connected, I knew she was the one. I thought to myself, yes, I found you through these encounters." Davido and Chioma's love story began, leading them to where they are today. Chef Chi too don follow come talk how she meet Davido. She say she met him through his friend because her friend used to date his friend. And apart from that, they been don first meet for school first. Another question is, how did you meet Davido? Met him in school. Met him when I was in school. Yeah. Through my, okay, my friend used to date his friend. My friend used to date his friend, so I don't know. Yeah. I'm not even saying the friend. Yeah, I'm not saying the friend. Friend, friend. Another people. Another people. Better put it on. But if someone else is on that, another people. English. Una see destiny? Davido send person say go and call Chioma. Chioma snub the person, but destiny still brought them together. Men no know say to stand dey send person say go call that girl, e dey make the woman dey feel like say, ah, that person get pride. Why e no come by himself? You understand that kind level? But who knows? She ma say she no know say na OBO, Davido, 30 BG. Well, Davido don come tell us super story o. Wahala, wahala, wahala. Every musician now, dem dey tell us say they suffer with their wife, including Davido. Ah, me, I bin no expect to hear this one o from Davido side o. Even though Kizz Daniel wey Gistlover talk story of how he met his wife as a video vixen, from there, he knack am akpako, she carry triplet, gba, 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 gba. Follow come say na him wife bin dey help am with small small money when he never blow. What shall I not hear? Which one shall I believe? Wahala for who dey put ear for amebo. Now I don't even know the story to take anymore. Before I go even digest that one, Davido came with his own. Ah, no be double wahala for kpai body be this. Davido say he met Chioma when he never blow, when he had nothing. Hey, na im people dey say, wait, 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 we don't understand. No, hold on, hold on, hold on. We no understand. Make it make sense to us. You met Chioma when you had nothing. Eh? You wey you be son of a billionaire. Okay, it makes sense in a way. You know say Davido na person wey dey behave like orphan. Davido dey hustle like orphan. So it makes sense in a way because Davido no be person wey don ever look eye for im papa money one day. Una know say some lazy people wey be say even their parents sef never even make money like that, they go sit down dey wait inheritance. They sit down dey wait inheritance. Davido has never ever behaved like a rich kid. Im hustle be like say im be orphan. So maybe im be never really hold im own better bar when im meet Chioma. Better bar be never rest for im side. You know, but we looking at the family name, looking at all that, we are like, hello, Davido, abeg, no talk this one. But this is not the only time Davido is coming out to talk about, you know, how he suffered, gba, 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 of which it doesn't make sense to so many people. He bin don talk am before, how he hustle well well before he come now blow. So people say, abeg, Davido, rest, rest. Even if you wan hustle, abba, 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 you no go ever fit be like some people own. So when Wizkid, Burna Boy, they come out, they tell this kind of story, people can relate. But when Davido say, oh no, David, David, leave that talk. So now he don come out to come tell us say he meet his wife when he had nothing. All right, so make we watch. I have a friend, very rich, and he's like single. You know, every time when I'm on the phone with my wife, he'll be looking like, ah, he has everything in this world, but this is what is missing. You know what I'm saying? Like, I met my wife before I had money, like, before. But I was saying to myself, if I didn't meet her, and like now I was single, and I met a girl, I already know, like, it's not gonna be the same. Yeah, like, yeah, I'm cool, but you're talking to me because I'm Davido, and you know, I have money. Everything comes with it. Yeah, so that's Wetin me I just see here be say this life no Balenciaga. People wey no get money dey form la vida local. Setele Paul Okoye come sing, everybody rich for Instagram. Hey, fake life everywhere. Then the people wey actually get the moolah, the billionaire son is coming to say, I had a time I was struggling. I had a time I had nothing, but my baby girl stood by me. Rich man pikin o, billionaire pikin o, wey don make name for himself, wey he sef like this too don become billionaire. They come out, they come dey tell us of his struggling stories. And people are saying, oh, Davido, leave this Matthias. You can tell us about suffering because we no see am at all. Wetin you dey call suffering na luxury for some people. Please, I don't think you can relate. Me sef, I no sure say Davido can relate. Davido, e be as e get o. E follow get as e be. But yeah, success dey for level by level by level. Davido know when him wife meet am and wetin him don be now. So we cannot take that away from him. We cannot take it away from their story. All right, make we see fans' reactions. All right, make I read am for una. First was to say, but is he having memory loss? Second say, before he was born into wealth, but it wasn't directly his own money, whereas now he has made his own money. And legacy, he's not saying he was poor, LOL. Third person say, na this guy cap pass for this internet. The fourth say, David's understanding of not having money is different from ours. Our definition is that we are broke. His that he didn't have his own money or he didn't have up to the standard he wanted. May we not be poor in this life. Next person say, this una David and lie, yeah? Make una leave lie for this guy. Then the second say, but family money isn't your money now. Wait till you have your own money. Then you will understand what he's saying. The third say, David was never poor in his entire life. Then they last say everybody want a poverty to riches story. It's okay to come from a rich home and make it, you know. Omo, many people no fit relate o. Ah, now e don come look like say, oh, Davido sef wan force himself come talk from grace to grass story. Well, success na in stages, whether we like it or not. Even the successful, dem know say na stage by stage by stage. David fit dey broke, but I no sure say he don ever experience wetin other people don experience. That's why when he wan come out, come talk about this kind thing, some people go look say, "Guy, guy, guy, leave this thing. Guy, leave this thing, abeg. You cannot relate. Ah, you no fit. You no fit relate, guy." And I believe people wey go tell am say no fit relate. Hey, when poverty never sew you agbada, you wear am. You no go fit relate o. But yeah, I understand Davido as well. I understand. Success na stage by stage. Maybe then, e be in family, wealth, glory, and all that. But now e dey swim for im own legacy, just like someone rightly said, e dey swim for im own money and he has made his name. So he's now a household name. But when Chioma met him, he wasn't. How many people bin know Davido globally that time? Abba, abba, abba. Make we reason this thing now. But if you want to talk about that, that means even the Mama Imade sef, they started from the beginning with you. Even your Amanda, all of them, na from the beginning. Una know say when he come do that assurance, wey bombard Chioma with gifts and all that, he talk say, ah, he don dey with Chioma for like how many years o? Before even he even do that video publicize her, he say he don dey with am for long. If I'm not mistaken, and I stand to be corrected, I think he said he has been with Chioma for like 5 years. I think he said that before he come do that publicity and all. Well, I wish him all the best. All right, so my correct, correct people, then wanna thank you for watching. Una stay beautiful, una bye.